Tero ndo mathia magathomera kindu gitwo criminology ni athomairwo ni abitha aria matungataga thiini wa DCI, and of course even I think even the legal profession there is a unit of criminology. So at the end of the day no githomera law utuike magistrate, a judge or a lawyer, you have to have understanding of the criminal world. Yes. So criminology is a very basic unit ya guthomerwo. Then wa criminology oici naguo ni ukorwo wina categories itiganite. Yes. Nikuna kindu gitwa pickpocketing. Yes. Na maita maria maingi pickpocketing riri kagirira police station. Tona umenya ni wa pickpocketwo uthiangite mu kana ukinyite na guti undu wikira mundu maenda na kuhutia thimu igwe hatire. Na ndurahota gutireci wega ria muico uma nayo ha no waje gucokana kuria uma at some point wakinya andu ukona is a valid effort. Yes. No kile pickpocketing ni kule kile gitwa petty theft. Yes. So isi tonini ni ogwa kaiwa te kira gikura giko gigitu. Yes. Ucio ndu no uici no ngiriport o investigate ni wokuo mundu we mundu ukugio thiini mundu roire njiko itu ina mwaki no kile kleptomanism amita maingi muno yokoragwo ina ladies. Kleptomania ni andu meho agithimukawa one kakira thikumni gathakara muno ni waikia kiveti isiko icio ni jaka muno ni waikia kiveti agithi mohiki-ini kwenda niguo kleptomania Alikuwa andu aketarini maratura atiriri mwanire kwina CCTV ni undu wa itenso kuiwa iria muno ni ukire kindu gitagwo ni robbery. Yes. Na ni kuri ngiri una itaragiririo muno tondu occurrences ciao ni rare than rare itagwo heist. Icio ti common. Yes. Taru hethe ne series ye hetagwo money heist. Yes. Heist, whatever you call it. And heist ri iria twiriga ni ta meji re rungu thika makiuma bengi na rungu makianjia buku shop. Yes. Magithi menjete mungu kimaumireria bengi thiini. Yes. No kumaumirerio hari oguo thebo-ini. Yes. Now that's a heist. Tugithoma thukuru ni similar high school ni kwari na that trajectory of crimes. Yes. Pickpocketing na petty theft ni wathie okore no cio we benjo yakwa ukoigete wa kuroragire uraketie be ucio yaku na benjo yakwa ni anore no horo cio wekatia ugathira hau. Yes. Kama wakora wina bairo yaku ya biki tube ya thiini ni cenjanio nengi itari rangi wacenjerio itangi ria kuri jazari wacokerio na onanirio na itangi ritari kindu. Yes. Kana wikarangite uguo wahingura mukebe waku wa mathabu ukona campus riri ho kana divider kana raba. Yes. Ukona kindu gitari ho maundu mona rwatinda ugithi kwi mwarimu tondu ni wa imagine the teachers would have bigger issues. No, some would even chase you away. Yes. Yeah. Robbery now ne akoro a little bit advanced. Tondu is this ya robbery we translate high school Eta mundu angiokire orere woya irio agutunya. That is robbery. And in most cases it was daylight. Robbery. Na kijana mone oka with the violence oke resist. Na muno maundu mau mahapena cukuru iria ciarĩ ya nyama muthenya wake wa nyama. Yes. Either ukarobwo nyama kana the entire plate full. Yes. Ugatindira riu au no hoke gaicoka nawe kumenya o uria borithi ciera mundu atiriri kuna njia tungependeza msikue mnapita ona cukuru ya andu ngiagerire umenye we ni anda kuu ni kwineana na wina nyama
Na we form 1. Kuja hapa wewe. Mono. Kuja. Weka hizo nyama hapo. Leo hewe ho watu wa manake. Hadi gokiwa ne news. Lazima tutalikuwa tu wale ya nyama mona na thani ibiririo nyama. Tapika apianye. Omare ya nyama rimwe. Oya agaciko muno ikihituka. Kawithia nyama. Ndo aya piece kimwe kinene. Du. Songa. Du. Ne mutunyani. Eta nyama no muthe. I think he had a fetish for meat. Ne akienda nyama. No, that was robbery. Yes. Heist no robbery was irio. Yo tu mufuto ni orire. Uniform lu akora jati no ane kile wathi okameaga. Yes. Wai karago go kona some robbers would dare the and makuye kiratu. Yes. Anatari. That is now robbery. No heist. Heist. Ino yandu amekweja lugu theka. Makirani ya fara makaumira fegi. Omo kigara igoro ria ori. Heist ya secondary ri. Nuri wokaga domu. Ugakora iranduku ria thamitie. That's a heist. No, Rocio nuke kuheira heart attack. If not a cardiac pulmonary embolism, a thrombosis, or a dilated cardiomyopathy. Minimum. Oh, kana shafi ore oka. Okalo this ona kufuri ya kudena uti. Kufuri ile intact. Intact. Box ejitetu angora inieno. Koneno nendo wengi. Ikaga manio. Eko yote tanyewe kunywa matu. Ayo makire ki heist ya ori. They had no time gucokania. Lewe wakoraga glaring evidence of a successful heist. Lewe muthambie. Yes. Huna chochote. Wana mundu wa hatwo nyumba. Okay. Gai. Ginya ndo yake ne makumakagira. Wow. Kase. Doga. Kai. Hake ndo matigia. Yai. Ani mara yakinya yembe. Ando mara yakinya tisio. Uhatitwo hip. Nothing. Ndure kindo tigeirio. Asiro dosi yori. Ona niongiarehire some civil unrest. They know Thukuru. Yes. Utukite kuna andu on undertake heist. Yes. Yorocio ona wakinyira the administration did. Yes. Ne arutaga watho gwe kumugururio. Yes. Wana ihenya. Ukona hatiri onaki. Otigeirio obisa ciaku cia shagi. Uyeto kayo ginya uniform yaku ya mungaro ire wekirago keinduka no githi handu chati yaku ire uhurite fathi tutura yangu ha thutha no mihurite na bururu no ni waigua ta ngoro ngirugama yo maraci maku ma use already na yoranda Bibiri wega na girado nayo. Iria oroma gaciko. Yakuo. Juice yaku ya kwenja. Imesonga mzima. Mukebe waku wa chocolate. Na ni andu heist ni mabaa wega planning. Mwe kwa andu mataka go kindu ithandu. Letia ho Ni mama yani vegire kwera atirie.
ukamba ukona nginya chocolate yaku nĩ minje ukamenya nĩ mambire gwĩcuna mambire kũrĩa kojo kore nĩ tũ dynasty tũrĩa twĩho twakuaga carton ya Britannia nĩ thiu iyo yarĩ ya kwĩtanĩra iyo kwanja rĩu yarĩ attracting crime waves wĩige box ya mĩthuguiti na hĩndĩ ĩyo ruta twĩ na ndũhe mũndũ ũrĩa wĩ woike arũ maigua ũtukũ na nĩ heist ndiekagwo nĩ mũndũ ũmwe aca it was a coordinated affair very coordinated exercise stealthily and well calculated hapo nĩ hakinya handũ wera mwalimu wakura umebakishiwa nini hakuna wani unataka kulia hapana unalia mwanaume mzima mtu ya form 2 umetahiri anya hivi kama hauna kitu umebakisha kesho saidiwa na wenzako sabuni Brian saidia sabuni ya kuoga kesho usini Friday wende nyumbani urudi Monday ilipia hadi pesa unaweka pesa kwa box kwa nini huo kuweka kwa basa kusahau akinya muciiri no awekiro kaharambe kana baba awekiro thoko thoko tari na geni thoko veri thoko ya o mundu kiria angiona era ya la foto